usah. Oke, oke, oke. Saya terakhirnya. Itu. Apa nggak bisa ganti jam apa? Tadi ada liburan ya, sepi. Liburan. Ibu pendeta pakai juga. Oh ya. Ibu pendeta mau bahas sama Wiwi pakai juga kan? Oh mungkin ke sekolah minggu ya.
Selamat hari Minggu mari hita saluhuna. Selamat hari Minggu. Guarni minggu ta sadarion. Ima minggu paupaton dung Trinitatis. Manang si hatul sadaun ni debata. Dohot topik. Makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata. Tapuji matuhatta marede mahita sia bukwede nomor 550 sia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apalau sa diri uso-usoso got di biru-biruku, jalaluluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suak songoniau mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesan di dosa,
hatigoran dohat hanguluan saliling nililing na dihami. Asima roham, lehom may dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami marhiti-hiti toddim. Asa hulului hami, pangurupio siyakko, moloro pangujunat tuhami. Say pahot marohanami, asa tukpersea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasonangan saliling nililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian buku ede 324 ayat sada dohot ayat 3. Patik ni debata di minggutta sadarion ima sian Amos 5 ayat 15. Hagigiok kamu mana jati jala holongi hamu nadinggan jala hajong jokok kamu uhum di partukuan anggia tungmar pangulahi rohani Jahoba debata sebaut mida pasi-pasi ni Joseph atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergogoy mahami mangulahon na hubar tu patikmi. Amin. Mari dihita siang buku ede nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Tato timado sata tuadopan di debata martangi yang mahita.
Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manakpigahali hami rotu jolom, huhilalahami, rikot do asiniroham disalut hami halak perdosa, alani ido ubain na hupasirep hami diri nami sadarion di jolom, jala huparhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang dihalo mohor roham hamatian ni akka perdosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nitod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiay. Amen. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasisan ni dosatta. Adong do dihita situan ni malim na songoni na huddul di siamun ni habangsa ni hatingamon ni Banua Gijang. Di baheni tarbay ni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana totong asa detang yakon na sida. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amin. Mari dehita siap buku de nomor 455 ayat sada dohot ayat 5.
Epistel di minggu sadarion imana ni enet sian Matius 10 ayat 40 sahat rodi ayat 42 tajahama marsika sorin nama jakkon hamu au do jinakonna jala nama jakkonau nomor suruau do jinakonna disi napainupon aek tabar satahu tu sahalak siat akana meton ala targoar sisiaku ibana situtudo na hudokot tuhamu dang namago upana ima sahatna mertua do akana tumangion hatani debata jalano piopsa amin. Maredehita siap buku ede nomor 672 ayat sada dohot ayat tolu. Tidak maha porsiaut tai songon na hina tidak kon nidongatta saha porsiaut disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia siatod di porbadia adorak sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama titarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu atoru tan na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lahudur tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di siba ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditor di porbadia jala adok sada huria na badia huria atau pane alak Kristen akan na badia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na maddo mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Ting-ting nama sa di huriata di mingguan 2 Juli 2023 na parjolo na naing marbagas titing parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Chandra Cipto Pasaribu anak ni amang situa Tardi Pasaribu tubuh ni inang Dumaria Burunababan ruas ni hakai huta soit pardumuan sian huta sosor tabak si borong-borong sada hubang
Dohot Orwanna, Depinta Biauti Oktaviani boru pangaribuan, boru ni amang Joni pangaribuan nahinan, tubuni inang Teti Tiur boru pardede, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Haji Bain, RT 004, RW 06, nomor 12, Kelurahan Kelapa II Wetan, Wik Onom. Pamasuon di Patupa hari Sabtu 8 Juli 2027 di HKBP Jati Sempurna Resort Jati Sempurna namangihut titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma Nathan Bangun Hosada Sidabutar anak ni amang Padita TR Sidabutar nahinan tubuni inang Mary Boru Lubasyatar ruas ni HKBP Rajawali Resort Rajawali, Sian Huta, Karanganyar Utara Tulu, nomor 34, Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat. Dohot Orwanna, Julianti Boru Sinaga, Boru ni Amang Mangatar Sinaga Nahinan, Tubuni Inang Mauli Boru Silalahi, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Malaka, Gang Rabutan, RT 06 RW 07, nomor 04, Kelurahan Muncul, Sian Wik Opat, Pamasuon di Patupa hari Sabtu, 5 Juli 2027 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB, namangihut titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pabagason ma, Jericho Mora Simamora SIKOM, anak ni amang manguloi parulian Simamora, tubuni inang Romauli Boru Simanulang, ruas ni HKBP 5, Resort Cinere, Sian Huta Jalan Raya Parung, Bingung, RT 01 RW 04, Rangkapan Jaya, Dohot Orwanna, NER Grace Natalia, Boru Silalahi Sigiro, SIKOM, Boru ni amang Situasi Hol Pardomuan Silalahi, tubuni inang Erpita Marianti Boru Napitu, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Rawabola, RT 04 RW 07, nomor 44, Komplek Gereja Wiksada, Pamasuon di Patupa, hari Sabtu, 8 Juli 2027 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Titing parjolo manang titing tambahan. Naing majalo pasu pabagason ma, Erikson Gajah SH, anak ni Amang Umar Gajah, tubuni inang Salama Boru Mandalu, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Komplek Hankam, Jalan Kecapi, Bolok K, nomor 30, RT 05, RW 03 Cibubur, Wik Pitu. Dohot Orwanna, Desi Indah Kartikasari SH, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Boru ni Amang Sutopo, tubuni inang Ida Mira Sakti, Sian Huta Komplek Hankam, Jalan Kecapi Bolok K nomor 30, RT 05 RW 07 Cibubur, Wik Pitu, Pamasuon di Patupa hari Sabtu, 8 Juli 2027 di HKBP Pandan Kota Resort Pandan. Bagian napaduahon, ruas Parguru, Tajalo do gabi ruas Parguru ni Huriata, keluarga Paolo Rossi, Pirdo Nenggolan, Inang Rosintan, Kesmi, Borusianipar, Narosian Gereja Pentakosta Karawaci, Resort Karawaci, Maringanan di Gang Buton, Kapung Malaka, Wik Opat. Napatuluhon, Parmingguan Ibadah Khusus, Remaja, Manang Ipsus. Mamukka Sadarion, Parmingguan Ibadah Khusus Remaja, Masohot Majolo, Domutu Makatidakon Haporseaon Parguru Malua, tahun ajaran 2022-2023, Napaupaton, Dewan Koinonia, Seksi Lansia, Seksi Ama, hari Sabtu, 8 Juli 2027, di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do perlombaan catur ama sa distrik Maringanan di Aula HKBP Resort Sijantung. Pendaftaran dimulai tanggal 2 sampai tanggal 5 Juli 2027. Marhite titingon
pinangido tu sude ruas ama nanaing madohoti perlombani asa mendaftar ma tu situa wi nabe manang tu seksiama napalimahon Dewan Diakoni seksi sosial tabuam maditangyangta akka ruas ni huriata na di bagasan parsahiton songonong tarsurat di warta jemaat napaonopon panitia tahun profesionalisme manang pesta gotilo 2020 hari ulang tahun HKBP Cibubur 44 tahun hari Rabu 5 Juli 2020 patu paun ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria Lantesada marhita titingon pinangido tu sude panitia asar retama hita maddohoti rapoti jadwal parmingguat tanggal 10 Juli 2020 hari Minggu 10 Juli 2020 parmingguat di Huriatta pukul 7 UIP bahasa Batak pukul 7 sekolah minggu bahasa Indonesia pukul sia umum bahasa Batak maka tidakon hapor siaon pukul sia sekolah minggu bahasa Indonesia pukul sia para remaja bahasa Indonesia pukul 10 pitu umum bahasa Indonesia napawaluhon pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023 hari Minggu 10 Juli 2020 di ibadah pukul sia UIP gereja akan melayani pelepasan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023 dengan jumlah 56 orang. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan JR pada hari Jumat 7 Juli 2020 dimulai pukul 16 bertempat di gereja yang dipimpin oleh pendeta Napasiahon Boa-Boa. Hobbar tu program kerja ni Huria tahun 2020 marhita titingon pinangido tu sude ruas ni Huriatta naso pasahaton peliat tahun asa di pasahat bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wi nabe napasapuluhon ruas namodding nunga marujung ngolu sahala ruas ama di Huriatta ima Edianto Hutagalung ama Klearin umur 45 tahun hinabaluhon ni inang Agustina MB Boruh Tabunan maringanan di Jalan Bambu Kuning 2 RT 0 Sia RW 05 Pila Bambu Kuning nomor 04 Kelurahan Pondok Ranggon Wik 2 ngoding na di hari Kamis 20 Sia Juni 2020 tu udean hari Jumat 30 Juni 2020 di TPU Pondok Ranggon marningot turas ni Huriatta na baru moding jongjong mahita saluhutna ujung ni pardalan ni ngolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida ikomoding alani i tong mahita marpakrimon na mangulu saliling di Portibion jala sehobas manang sadihari pe hita laho manadikot tanoon taingot ma hatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 b martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian paruk kilon nasida ay namangihut matu nasida niulani nasida tabuan masudi keluarga nang sisolhot na ditinggalhon ni rongata nang jumalumodingi asa anggiat matu hatta na mga puli nasida alani martangyang mahita di bagasan rohat tabi
Amen lasted di homma. Hudul mahita. Songoni matiting di minggu tasadarion akatiting namangihut bui mata jaha nadong di warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tabigima sian ina maranata diduti kor ama pertukuan.
Marede hita sia buku ede nomor 757 ayat sada doh diudukna lasta papunguma peliata. Isi dunia yang
rame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Imama ngaramoti aka hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huria ni Tuhata di minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis. Tangi honot tama hatani debata nagabe berita nauli dihita tersurat di Pesalmen 20 pulsia ayat 15 rodi 10 walu. Dohot topik makkanguluhon hati goran dohot asini roha ni debata. Tatangi huma hujaha kami songono mahatana Pesalmen 20 pulsia ayat 15. Hati goran dohot uhum do ujahan ni habang sami asini roha dohot kasitongan patujolo ni bohim martua ma bangso nauboto olopolop aka namar pangalahu di bagasan hatiuron ni bohim ale Jehovah. Saya marulupulok do nasida manipat ari marhite-hite guarmo. Jalatibul do nasida hinorhon ni hati gorammo. Ay hodo saudara ni hagogon nasida jala hinorhon ni habang samido manuarang taduk nami di sima sahana. Horas madihita saluhukna. Jadi adong do siada danak marumur 4-5 tahun nasai adong kebiasaan mangocok jarina. Jadi murumpe setor hapit do jarinai di pamangan nai. Apalagi dungo mau semai terus muruk mau makna. Gak boleh ngisap jari, nanti besar perutmu, biar tahu inna. Dang bui mengisap jari, nanti besar perutmu, asama bir dak danahi. Baujung netong dang barani, asal ngecop, nanti besar perutku, saya naruhana, asal ngecop, nangsip besar perutku. Nggak suap be di rohana. Dan boy mangocok jari sotung belgia butuha. Dak piga leleng Roma opung na siakuta. Ibereng maupung na mok belga butuhana. Iturmek kelimana. Baru maknai, kenapa kau ketawa? Inna. Itu dapat ton omak nai. Mak, opung berarti selalu isap jari. Buktinya perutnya besar. Inna HP ibe gopung nai. Siapa ngajari kau opung? Inna opung nai. Mama opung. Inna los marsi bereng ma opung nai doh omak nai. Mulo pala simbatua tu parumain marsi bolangan adang binu tu bi. Ada apa dengan mereka? Tersoni marupani. Neng dohonon dalam perjalanan hidup kita perlu fondasi yang kokoh, yang kuat. Perlu fondasi yang benar-benar utuh. Dang bui asal-asalan ala memang hidup fondasi ini dak danahi. Dang bui songonon sutung belga butuh tertanam. Nah, ketika kita salah meletakkan fondasi, salah memotivasi, salah memasukkan nilai-nilai yang benar, itu mabesega. Jalalos ido neng tabereng siaturpukton. Sesungguhnya apa fondasi kita dalam menjalani hari-hari hidup ini? Puasa di dokon nakaning kita tidak perlu khawatir. Unak pola mabiar hamuna. Puasa pola rupani dohonon unak pola mabiar kita. Kenapa kita tidak perlu
khawatir. Karena bagi kita ada fundasi yang benar-benar, yang sungguh-sungguh kuat, kokoh. Dia mai idu sasitongna terupuk tahun. Fundasi kita menjalani hidup ini di ayat 10 Mei. Hati goran dohot uhumdo ujahan ni habang sami asini roha dohot hasitongan patujolo ni bohim. Hati goran dohot uhum dohot kolong ni roha itu adalah fundasi kita. Jadi boleh dok maranata nak kaning terima kasih Tuhan. Kenapa? Karena ketika terjangan gelombang datang, ada nahkoda. Tuhanlah nahkoda. Jadi jelas ada fundasi. Sehebat apapun terjangan, ya kita sudah punya fundasi. Kita punya nahkoda. Kita tidak perlu khawatir karena ada fundasi yang kokoh, yang mengasihi. Molo pala taulak ko mabayak ko ni denay na kaning partukwani burung tidak menanam, tidak mengumpulkan, tapi tidak kekurangan. Tidak menanam dan tidak mengumpulkan, tapi tidak kekurangan. Jelas bahasa songoni. Adong nama narihon. Fundasinya jelas. Dasarnya jelas. Ada Tuhan yang memelihara. Bunga bakung. Warnanya putih. Indah. Kalau kita bandingkan kalah Salomo. Raja na terbarita nama Mora. Ternyata kalah. Dikalahkan oleh keindahan. Oleh tanaman, oleh bunga yang tidak pernah mandi. Karena ada fundasinya yang memperhatikan, mengasihinya, yaitu Sang Pencipta Allah. Odoneng suadi rohata. Jadi bolo tasulikiti apa sih yang sudah dilakukan Allah sebagai pencipta kepada ciptaannya. Molo tabayak kumajo misalnya bangsa Israel. Bangsa Israel ini bukan ada kelebihan. Dangalana gugu bangsoi, dangalana malo-malo. Justru posisi pada masa itu mereka itu ditahan, ditawan di Mesir. Bangsa na diperbudak do bangsa Israel di Mesir. Tetapi kenapa Tuhan peduli? Nadong do sesuatu, nadong do halubian nasida. Molo bahasan hitam adokon dari mana datangnya lintah? Dari jadi teh. Dari sawah turun. Dari mana datangnya cinta? Anggok kana tutuan ningok do rupani. Anggok kana poso sonda hom do malu-malu aha. Dari mata turun ke hati. Ada sesuatu yang menarik dipandang oleh mata. Apakah karena pintar, karena baik, karena hormat, karena sopan dan lain-lain. Ada sesuatu yang menarik dipandang mata sehingga dari mata turun ke hati. Tapi Allah debata mamereng bangsa Israel dan roy jurna. Gak ada yang menarik. Bangsa yang ditawan. Kalau di bangsa yang ditawan. Itu murni karena jelas dasar daripada pencipta itu, hukumnya jelas, kasihnya jelas. Alani sia tonga-tongani kekurangan, sia tonga-tongani ketertindasan, sia tonga-tongani kelemahan ni bangsoi. Dia memilih, inilah umatku. Dan alani halubian. Daud menjadi raja. Dari beberapa mereka bersaudara, umemek doibana. Tapi kenapa mata Tuhan memilih dia? Nang dapat terjago ibana, ahli perangi mana, ahli strategi, bukan. Tapi murni karena kasih Tuhan.
buat bangsa, maka perlu seorang figur untuk menjadi raja. Maka dipilih Daud. Dan Daud selalu menang dalam perang. Dan nalaka senjata-senjata mutakhir, senjata ni si Daud asa selalu menang marporang. Tapi ada Tuhan di depannya. Ada kuasa Tuhan menopangnya. Ido sama orang gimana? Ido dasar asa gawe boina sida marlas ni roha marulupulup isi do neng martua dihapusi ma Jehovah. Kenapa dihapusi Jehovah? Karena dari awal-awal Tuhan sudah menunjukkan kasih sayang hukumnya. Alanido molo didok nak kani dicon martua ma bangso na boto ulupulup. Martua ma bangso na boto ulupulup. Akan namar pangalahu di bagasan hatiuron di bohim ali Jehovah. Martua ma berbahagialah marulupulup mahalak nasai marningot kasih Tuhan yang luar biasa. Jadi dia pesa sitong nana masa di ngoluta molotai ngok do kasih Tuhan itu mabe marulupulup hita. Ngasuan di rohatta bagaimana kepedulian, bagaimana kasih sayang Tuhan kepada umatnya. Molodok contoh sederhana molo songon di hitabata mak nalasar rohani danak moloro tulangna holani bering tulangna terbayang doi mana maniak manuk na mahami. Jadi holani bering tulang nai manuk tersoni nama tu ayang goholak kalakido horas ma nangadongi mulai siap pemanuk na burdungu don la mate na sotuk sempak mate siatom mai inna rupani ale holani bering tulang na ngasuat di rohana tulang maniak manuk na mahami turina matu. Sesuatu yang indah sudah terbayang di matanya. Apalagi ketika suat di rohata kasih sayang Tuhan, gelombang apapun yang menerjang, ngasuat di rohata. Oh Tuhan aku daku. Burung-burung gak menanam, tidak kekurangan. Alanido raga makanamasa natabulus. Tetapi kalau kita suan fundasi kita kokoh bahwa Tuhan mengasihi idoma bemarulupulup kita. Alani jangan kita pernah khawatir ragu akan kasih Tuhan. Tantangan di ngulut tahun kita sering ragu akan kuasa Tuhan. Aik boha. Kita ragu. Aik boha. Tabayak kuma kenapa berdiri menara Babil. Allah sudah berjanji amma basna dang masa beroai nasumar air bah tidak akan datang kedua kalinya. Saya akan buktikan itu, saya akan buat janjinya, saya buat tandanya. Itu pelangi. Aduh teh bahasa Batak ni pelangi. Hali ay mak manang nahalipi kita hoy hari potongan mak itu ada sampai sekarang. Alai kenapa mereka melakukan itu? Boha mergabus Tuhani boha dak tohona ni dok ni Tuhani yuk kita selamatkan diri kita. Gimana caranya? Tabai mak menara Babel sah tubano gijang untuk menyelamatkan diri. Isedo naing sah tu surgo dihapusi ma Jehovah. Bukan pikirannya, bukan logikanya. Molo tengok jomuse peristiwa ratusan tahun yang lalu kapal Titanic, setelah selesai mantap, maka begitu pedenya mereka berkata, Tuhan pun tidak akan bisa menenggelamkannya. Tapi ternyata tenggelam doh. Maka tidak bermain di logika, di pikiran, di pengetahuan. Bahkan na minggu nasal pu dupe yang gorak salau adong ma tim
nama Bain membentuk kapal selam Titan Guarna khusus bertamasya mamereng kapal Titanic na tenggelami. Honal 5 Sina asal aju hita merdalani tabereng jo kapal na tenggelami. Dan kalau dihitung ongkosna lebih kurang 3,7 miliar. Imang kosna na pesiar mamereng kapali. Mereka bertamasya, mereka mau menikmati apa yang terjadi masa lalu. Ale ternyata meledak 4.000 meter di bawah laut sana. Kapal Titan, kapal selam nah diciptakan hanya untuk melihat kapal Titanic meledak. Molo didokon penjaga panten di Amerika, ibereng puing-puing nei mati di sudi nasida ninna. Ima jorupani gambaran ketika kita pengen menikmati sesuatu, ternyata bisa saja keinginan menikmati, tetapi justru kecelakaan yang terjadi. Alani isi do naing sonang dihaposi majahoba. Isi naing martua dihaposi majahoba. Ada fundasi, ada dasar yang kokoh yang kuat menjadi tempat kita berpijak. Imatatio sahamatu hita tua ketika kita berpijak kepada firman Tuhan yang penuh kasih. Tuhan memberkati martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan disungguh dihodo kami marsite hatam uhum dohot holong ido dipatari dahoko los holong mima ujahan nami mangalakka di parenggulon nami tung dia petutua kana masa suamma di rohanami gukduh waso holongmu tuakana di tron pam nang tuhami pe di parenggulon nami di tikyon alani se tuhoma mi maporus tuhoma mi marsigatung ai halak nama kapor saiho ido namar tua halak nama kapor saiho ido nama mora. Halak nama kapor siaiho ido natu surgo. Alani Tuhan miyam matol dimi di rohanami paingotok kami asa pos situtu rohanami disudia kalakka do ulaun nami na doho manarihon mangaramoti mamasumasu dohot pasikopon perjalanan ninggulu nami. Mau lihat tema Tuhan di holong ni roham. Ada Tuhan nami marhite permingkon namion upasahat kami do tuho ianakon ni ruas ni huriam namartahi neng pajongjong persaripion tuho mahu pasahat kami anakon nami Chandra Cipto Pasaribu do Devinta Beauty Octaviani Boru Pangaribuan Nathan Bangun Husada Sidabutar do Julianti Boru Sinaga Jericho Mora Simamora do Inyer Grace Natalia Boru Silalahi Sigiro tuho mau pasahat kami sakap nalau pajongjong persaripioni asa tulus ditikina jalonna pasu-pasui sian homar hitena posom suang songoni mahu pasahat nami tuhuak kadongan nami namarulang tahun sehoma Tuhan manabay umur manabelas ni roha patuguhon haporsyonna nadisari hokuro nguluna padao nangakapersahiton permaraan sian nasida nang ripe namarulang tahun
Saya homa tutu mangihot parsaripion nasidai di bagasan holong na marsiha holongan. Asa takas lam tarida holong di nasida marsite na marsiatusan na marsiajuan na marsiha holongan. Pasu-pasu Tuhan aka keluarga na marulang tahun rap dohot pinoparna asa gabi siti dangiho jala siti ruon di tonga-tonga ni luatna. Song-songonima hupasahat tami sada keluarga ruas paguru tuhoma hupasahat tami poloros si pirdo nenggolan dohot keluarga rositan kesmi borusia nipar. Sehoma Tuhan mamasu-masu nasida asa gabi keluarga siti dangihoda sida di parsaripionna nang marhiti parangena doa ka perkarijuanna. Le Tuhan sudi maka program ni huriam upasahat kami. Sehoma masu-masu asabun yang kemerdalan terlumubi manungaujak kepanitiaan di tahun profesionalisme di huriam. Saya perbisuhi ma panitia nami mengulah sudi akar rencana kegiatan asabui marsiatusan rap doh ruas ni huria saling mendukung, saling menopang. Dan lupa hami Tuhan pasahatu tuhuak kadongan nami ruas ni huriam natongod di bagasan persahiton tuhoma hupasahat tami amang bisyahan amang erhuta julu inang lenggula boru pajahitan amang wisya turi helen boru huta gaol inang siagian boru siahan amang apat jahitan inang sibulon boru simajutak amang J.A. Barita inang MC Torus boru manurung amang BSM Tabunan tuhoma pasahat kami nasida asaho Tuhan mangalun hahipason natakas molo di rumah sakit dope dirawat papos rohana sida Tuhan hodo pad dauni mana sida pasu-pasu sudia kaubat doa ketindakan medis molo pemulihan di bagasna sehoma Tuhan mamasu-masu masa-masa istirahat di tonga di bagasna asa tumibus sumuang pakilalan nasida nanga karuas ni huriampe nasahit manahun tuho pasahat kami papos rohana sida Tuhan asa bengek nasida manana kasahit nang liling loko di pamatang na nang keluarga pe na pature-turehon lehol las ni roha asa marhiti las ni roha na siyakko buy na sida dasip sikap lau pature-turehon keluarga na di bagasan persahito ni. Ali Tuhan nami upasahat kami dongan nami na marsitaunon keluarga hutagalung tumama upasahat kami ina nami dohot boru nasida boru tabunan asa homa tutu ali Tuhan mangapuli ina namion songon nadok dihatam holong doroham natinopam songoni manang ina namion totong ma Tuhan holong nasyakko maringanan di rohana asapir todina tugu hapersyonna tiur rohana mangalakka molo pedang rabe dohot amanami nang jumului asima roham sude makaruas ni huriam sedak dana poso-poso satu nama tua lansia homa Tuhan mangaramoti mamasu-masu pada wakamara kapersahiton tahitanya kapar jahat asa Maria iya marulu-pulu pami mamuji ho di parngulun nami dosa nami nagudang ipi Tuhan hupasahat kami sama Tuhan salpuho ni Tuhan siya nadopamo asa tamahami di julum marhiti Jesus Kristus jalo matangiyang eleh-elek soba nami amin. Mari demahita.
no panabuju.
Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo kharorwan ni saluhut sila lon nadinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upa sa hatami masian na nilohon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabot nautus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para sa kami pilihanon. Pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang nisi lelo mituhami. Asalam girgir kami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut ma lomo ni roham di bano tongaun songon na di bano gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsor homma damena tu todim.